Menepi sekarang. Tidak, Ko. Kau tidak akan pernah bisa menangkapku. Aku rasa dia ada di kapal itu. Kau tidak akan pernah bisa menangkapku, Cooper. Menyerahlah, Ace. Tidak akan pernah. Seperti yang kau lihat ini, Cooper. Tidak untuk saat ini. Kerja bagus, Cooper.
Terima kasih, Cooper. Tidak masalah, hanya menjalani pekerjaan sebagai petugas kepolisian. Namaku adalah Sersan Cooper dan akulah pahlawan kota yang sesungguhnya.